That's how I dey run. I just dey run, dey run since. So I just run small. I say make I just see show una. Say mama dey run, no be say I dey talk am, I no dey run. So na him be that one. Wow. No be small. Since when I never run? Since when be say when dem lock person for inside house? So as I dey run so now, all my muscle don hold me, because if you see this water wey we get for here so, this small river. So I go dey run round like this. The something long o. I run go that side far, come come out. So I come run go again, come again. So na him come dey video me. So na so, my people. So I say make I show una how the work of mama, okay? So anything wey you dey do, make you do am well. Eh? So this is my hobby. Me, I like make I dey run. I like make I dey do sport. But sport e dey very necessary and nice. No be only for our head, for body also. Me, when I get belle before, see am, belle don dey go inside. So na so, my people. So I go see una. So I don still run this one now. So it's okay. So make I go rest. I no just ready today make I come run. So I say make I just come see say hello to my loved ones outside there. So God go bless all of una, my people. So make una continue and continue dey march forward in Jesus' name, okay? So see una for the next video. Eh? Ciao. Bye bye. Na so. Hey, hi. Eh?